بشر صرفاً کمتر از 1 میلیون سال عمر دارد. ما جدیدترین مخلوق تکامل یافته هستیم و بیش از همه بلند پروازیم. ما در طول زندگی کوتاه خود بر روی زمین جهان اطراف خویش را به کلی تغییر داده و امروز به نظر می رسد هیچ چیزی نمی تواند مانعی سر راه ما قرار دهد جز بدنمان. شمایل بشر خود یک معجزه تکامل است، اما هدف این نبوده است که برای همیشه دوام بیاورد. نیروی عضلانی ما رو به فرسودگی می رود. استخوان‌های ما آب و شکننده می شوند. سیستم انرژی ما کاهش می یابد. دست‌هایمان قدرت خود را از دست می دهند. حس‌های ما و مغز ما تدریجاً کند می شوند. مجسم کنین چه می شد اگر ما می توانستیم بدن انسان را از نو بسازیم تا با این مشکلات روبرو نشوند. ما به این هدف نزدیک شده ایم. سرگذشت ما. موفقیت نوع بشر به این معناست که ما به مراتب طولانی تر از گذشته عمر می کنیم. طی 100 سال گذشته حد متوسط عمر در جهان غرب 40% بالا رفته است. طولانی تر شدن عمر به معنای بهتر زیستن نیست. هر انسانی که 80 سال عمر می کند نیمی از عمر خویش را در حالت سیر نزولی به سوی از کار افتادگی به سر می برد و این مشکلی است که این دو نفر در صدد رفع آن برآمده‌اند. دکتر جی اولشانسکی و دکتر بروس کارنز کارشناسان سالخوردگی بشرند. آنها هدفی را دنبال می کنند که تاکنون سیر تکامل به آن دست نیافته و آن آفریدن انسانی است که دوام بیاورد. کوین نسبتاً سلامت است، اما در 40 سالگی بدن او سیر نزولی را آغاز کرده. The idea today is several-fold. One, we want to draw attention to the things that do go wrong. And then we want to ask the question, well, what might we do if we could design bodies that were built to last? And we're going to do that by fixing the things that go wrong. Kevin, I see you're not wearing glasses. Is that usual? What about chest pains? And what's your weight? Vertigo, dizziness? Do you exercise regularly? And what about grandparents and your mother? ما نوع موفقی از موجودات هستیم، چون تمام اعضای بدن ما با ترکیب قدرتمند تکامل یافته. Lower back. Lower back. And no shortness of breath? Occasionally I get quite puffed out actually, yeah. Okay. اما در یک سن خاص اعضای بدن رو به فرسودگی می روند. Let's take a look. LEFODP. دلیل آن بسیار ساده است. بدن ما در سیر تکاملی فقط برای ایجاد خانواده طرح شده. آنچه سیر تکاملی را پیش میبرد ژن است. هنگامی که شما صاحب فرزند میشوید، نیمی از ژن‌های شما و همسر شما به فرزندانتان منتقل میشود. هنگامی که این نقل و انتقال انجام شد، آنگاه وظیفه شما فقط این است که فرزندانتان را بزرگ کنید و آن وقت می توانید از میان بروید. Kevin, would you stand up for me, please? بیش از 500 میلیون سال طول کشیده است که سیر تکاملی ما را از اجداد اولیه خود به شکل امروزی درآورد. اکنون وظیفه این دو آن است که طرح بدن انسان را تغییر دهند. طرح این دکترها باید از بهبود بخشیدن به آنچه داریم فراتر رود. آنها باید طرح کلی را پاره کرده و از نو شروع کنند. A fundamental fix is going to require a basic change in the structure of the body itself. And in doing so, we're going to end up constructing a completely new kind of human. We have no clue how it's going to end up. We don't know what it's going to look like. But what we do know, it's going to look far different than what we look like today. این است آنچه بدن انسان قادر است انجام دهد.
بندبازانی نظیر الکسی ویتنکو کاری به نظر غیر ممکن را به طور فریبنده‌ای آسان وانمود می‌کنند. در کانون این ماشین شگفت‌آور استخوان‌بندی قرار گرفته است و این استخوان‌بندی با دیگر موجودات تفاوت دارد. ما تنها موجوداتی در روی زمین هستیم که به طور عمودی روی دو پا راه می‌رویم. اجداد ما این گام عظیم را 3 میلیون سال پیش برداشتند و از آن زمان ما از مزایای آن استفاده می‌کنیم. چون با دست‌هایمان به جای استفاده در راه رفتن ابزار می‌سازیم. اما راه رفتن روی دو پا به آن معنا بود که تغییرات اساسی و عمده‌ای در بدن ما ایجاد شد. نتیجه نهایی این بود که تمامی وزن بدن ما روی ستون فقرات انباشته شود. بنابراین ما در معرض خطر دائمی قرار گرفته‌ایم. بندبازانی نظیر وولری و والدز از این آسیب پذیری بدن ما یک نمایش 2 نفره می سازند، به این ترتیب که وزن یک انسان را روی ستون فقرات یک انسان دیگر قرار می دهند. ما با تماشای این صحنه می خندیم چون به خوبی می دانیم که چه خطر اساسی در این کار وجود دارد، اما موضوع کاملا به عکس آن است. This is not daredevilry. It's not jumping across the Grand Canyon on a motorcycle once. It's every night at 8:20. I have to execute for the audience what will make them laugh with my body. آنها دائما تمرین می‌کنند تا راه‌های جدیدی برای نمایش خود پیدا کنند. When they're exploring new things, the first thing they have to do is say, no, I can't go that far. I can only go this far. Yeah, it's funny to go that far, but, you know, my knee, my shoulder, my back. Ready? There's a very big penalty to pay. There's an injury, and injuries can be career-threatening, and you have to be able to keep your physical condition at all times. فعالیت بدنی بسیار مفید است. استخوان‌ها در برابر فشار نوسازی می‌شوند. غضروف‌ها اگر انعطاف پذیر نگاه داشته شوند، بیشتر دوام خواهند آورد. عضلات اگر قوی بمانند، بهتر کار می‌کنند. پشت ما به طور بنیادی ضعیف است. بنابراین احتمال زمین خوردن ما بسیار است، مگر آنکه مانند بندبازان تعلیم ببینیم. برای آن گروه از ما که زمین خورده ایم مسئله شوخی بردار نیست. 2 سال پیش روبرتا بروبیکر ستون فقراتش صدمه دید. That's the structure, that's the support beams of our bodies, is our backs. Everything branches off of it. And you never know how bad it can be until it goes wrong. It's a small little problem in my back, but because it's my back and not my hand or my foot or my head, it's affected everything in my life. The difficulty is that we're living in an unnatural environment now and behaving in unnatural ways. We're not out in the savannas walking long distances. We're sitting, we're not exercising regularly. We're doing all of the unnatural things that our ancestors could not afford to do. I'd love to get a shovel and dig them up. But I have to plan every move. If I lean too far, then I pop my back out. غضروف ستون فقرات روبرتا تکان خورده و بر اعصاب اطرافش فشار وارد می آورد. دکتر جان چیو این جراحت را در بسیاری از بیمارانش می بیند. Most of our job require either sitting or prolonged standing, which are bad for the spine. And spine means to move, not to be in a static position. Because of our lifestyle, 85% of population in the Western world has some low back problem during their lifetime. روبرتا به مرکز ستون فقرات کالیفرنیا آمده است به این امید که کاری که پزشکان دیگر قادر نبودند آنجا انجام دهند. Do you have any pain right now? Oh, do I have any pain right now? Oh yes. Yeah. Oh yes. On a scale of 1 to 10. 9.5. Okay. Yes. دکتر چیو روشی ابداع کرده که توسط اشعه لیزر دیسک عامل درد را می‌سوزاند. He is going to make a small incision in my back,
and go in through my spine, and with a small holmium laser, he's going to buzz off the disc bulge that is bulging out towards my spinal cord, and the rest of my disc will be able to relax back, and I'll be better. این جراحی توسط بی‌حسی موضعی انجام می‌گیرد. دکتر چیو با هدایت اشعه ایکس به دنبال فاصله میان مهره‌های پشت روبرتا می‌گردد. یک دوربین بسیار کوچک جراحی را هدایت می‌کند. Now I'm going to go in now. برآمدگی دیسک را میلیمتر در میلیمتر از میان می‌برد. یک ساعت بعد روبرتا قادر است با عمری بازیافته به منزلش برود. Right here. It's right here. I feel great. It's truly overwhelming to be out of pain. No pain. I'm out of pain. I'm out of the world of pain. I want to walk. I want to go to the beach. Go to the beach. I want to dance. Oh my gosh. Thank you very much. Thank you so much, Dr. Chu. Okay. اما این جراحی $30,000 هزینه برمی‌دارد و فقط یک نفر را مداوا می‌کند. اولشانسکی و کارنز مایلند مانع بروز این مشکلات بشوند. If you're going to fix a problem like Roberta's in a fundamental way, not just by patching it up by removing pieces of the spine or elements associated with it, a fundamental fix is going to require a basic change in the structure of the body itself. اکنون تغییر تکاملی ماکت ما شروع می شود. انسان‌ها با مشکلات فراوانی روبرو هستند که از راه رفتن و بالا رفتن سن ناشی می شود. پزشکان ما امیدوارند در یک ضربه همه مشکلات را حل کنند. Well, the first thing we're going to do is we're going to make the animal shorter. I would say a maximum of 5 feet tall. What it does is it creates a lower center of gravity, reduces the risk of hip fractures when you fall, right? So good idea. So about 5 feet tall. Since we start losing bone mass around the age of 30, if we increase the size of the bones. Increase the size of the bones early on, then they'll have more bone to lose. That's an obvious fix. As they grow older, all right? Now, one of the problems that many people have is with the joints. Here's an example of the knee joint. Now, look at this. As far as I'm concerned, you know, it operates fairly efficiently for about 7 or 8 decades. It's a complete disaster after that for most people, right? We now live well beyond the time period that these knees were intended to be used. My suggestion would be to reverse the knee joint. So you want to go radical. I want to go radical. If you remember, he had a problem with his lower back. Right. If we could shift the upper torso forward about 15 to 20 degrees, we might lower the pressure on the lower back. All right. Let's take a look. Tilting the upper torso. All right. Are you happy with these changes? Yeah. All right. Let's take a look and see what it looks like. Sure. نخستین تلاش آنان با موفقیت چندانی روبرو نشده. Well, It didn't work. no. اما تلاش آنان تازه آغاز شده است. تلاش در جهت ایجاد تغییراتی چنین عمده شاید به نظر مسخره بیاید. مگر اینکه به یاد بیاوریم آنان نمونه‌های خود را از همان سیر تکاملی گرفتند. اندام بنیادی ما از یک موجود کرم مانند و بدنهای دیگر سرانجام به ما رسیده است. این سیر تکاملی با تغییرات ژنتیکی طی 500 میلیون سال به این مرحله رسیده. To produce what we know as a modern human being. Imagine what would occur if we were to actually take control over the reins of evolution. It is possible we might be able to accelerate change much more rapidly. زمانی که ژن‌ها از یک نسل به نسل بعدی منتقل می‌شوند، نخستین گام در تغییر تولید مثل است. ما از همکنون از طریق القاح مصنوعی این کار را انجام می‌دهیم.
میشل راندازو پس از آن که طبیعت در بارور ساختن او کوتاهی کرد، به انقلاب القاح مصنوعی پیوست. آن دو تحت نظر دکتر برایان برگر در بوستون تحت مداوا قرار گرفتند، اما مداوا آنطور که انتظار می‌رفت پیشروی نکرد. So we did a cycle of in vitro fertilization. We were able to get eggs. We put the eggs together with what appeared to be normal-looking sperm, and unfortunately, nothing happened. So the eggs and sperm just sat in the dish, and they looked at each other, and nothing took place, and no fertilization really occurred. As compatible as my husband and I were to marry each other, his sperm and my egg were not very compatible. And that news was quite devastating, actually. اما یک راه حل دیگر وجود دارد و آن روشی است که به طور اختصاری ICSI خوانده می شود که یک سیستم القاح مصنوعی پیشرفته تر است. سپرم در واقع به داخل تخمک تزریق می شود و اکنون به خاطر این سیستم جدید دو چیز اتفاق افتاده است. ژن‌هایی که تکامل نتوانسته بود به هم وصل کند اکنون ترکیب شده اند و میشل باردار شده و در انتظار فرزندان دوقلوست. Look at your uterus and see what position these babies are in. When we went in to find out that I was pregnant, I was in complete denial. I just kept saying to him, it's not true. I know it's not true. I know it's not true. And I still say I know it's not true even though none of my clothes fit me anymore. See that pumping? Wow. Big stretch. The two babies. There's the lower baby. میشل و متی نمیدونن که آیا دلیل ژنتیکی بوده یا نه، اما اکنون موقعیت برای دیگران کاملا متفاوت خواهد بود. The next wave of IVF research is going to focus on pre-implantation genetic diagnosis. That's the procedure whereby we can actually do a genetic analysis of each of the embryos prior to putting them back into the uterus and actually deciding which of those embryos might implant best. اکنون امکانات این روش القاح مصنوعی روشن می شود. Down the line, it may actually give us a chance to analyze them for various genetic diseases and actually lower the chance of babies having genetic problems. احتمال دارد که در آینده ما بتوانیم آنچه نمی‌خواهیم از بین ببریم و آنچه را که می‌خواهیم پرورش دهیم. If we acquire the ability to essentially understand the functioning of all the genes, how they interact with one another, we will have a power over life and death that we have never had before. In fact, not just life and death, over evolution itself. اما با آنکه به خودشان این فرصت را داده‌اند که بدن انسان را تغییر بدهند، اینکه چه چیز باید تغییر یابد هنوز کاملا مشخص نیست. تا اینجا حتی تلاش آنها برای تغییر شکل پشت ما یک مشکل عمده شده است. نزدیک به 3 میلیون سال پیش اجداد نخستین ما روی دو پا ایستادند و راه رفتند. در غیر این صورت ما هرگز به صورت انسان امروزی در نمی آمدیم. امروز ما بهای آن را با کمردرد می پردازیم. پس چرا به عقب بر نگردیم تا ببینیم پیش از آن که روی دو پا بایستیم چه چیزهایی کاری بودند؟ We could take gorillas as a model and lengthen the arms and knuckle walk. If you're going to fall forward, use the hands out there to catch yourself. You want to make us knuckle walkers? Yeah. You went with the knees, I get to go with knuckle walking. Let's see if we have a picture. I want to see what it looks like. Here's a baboon, and notice we immediately get rid of the problem, obviously, of falling over, right? You can see it's at all points. It's supporting the back. The lower back is being supported as well as the shoulders. Originally, we had a 20% tilting of the upper torso. A gorilla has a little more than that, I think. More than maybe. a 20%. So we're going to go to something greater, not quite a 90-degree angle. Are we keeping the knee joints reversed or not? No, we've got to go back. I don't think the reverse knees will work quite as well if we take the model of the baboon or a knuckle walker. All right, so we're going to keep the knee joints exactly as they are, but we're going to thicken the bones. We're going to thicken the pads between the bones. We also have to lengthen the arms, right? In order to reach the ground. All right, so we lengthen the arms, but we don't have anything that, like baboons do, to hit the ground with, to protect these fingers. And actually, if you take a look, it's got these huge pads. Nature teaches the best lessons, so we have to follow the guide.
Let's see if it works. I See what think it looks so. like. You ready? Yep. احتمالاً مشکل کمردرد را حل کردند، اما او نمیتواند از تلفن استفاده کند. Not too bad. You don't seem to quite agree. First of all, what are you going to do about the hands? I mean, you've got these longer arms, you've got these pads on the fingers. One of the things that makes us unique about humans is the dexterity of the fingers, the opposable thumb. Is that acceptable? این چالش مشکل تر از آن است که تصور می کردند. در رویارویی با مشکل تکامل ناچار شدند برای یافتن راه حل به گذشته‌های دور بازگردند. What if we eliminate the knuckle walking? What if we produce the equivalent of a counterbalance? You know what it sounds like you're talking about? A dinosaur. Yeah. T-Rex or something. Well, the tailbone, if larger, extended out, would essentially serve as a counterbalance. Instead of having this, we essentially have a spine that looks like this. So you have the force of gravity largely eliminated. We'll just go back to the human skeleton and do that. So the existing tailbone, we're going to stretch out. There goes the couches. And by the way, I want this tailbone to move back and forth when we walk. I think it's important. Well, that'll be important in the female part of increasing sway. Let's take a look and see what... Definitely, we need to see how this looks. سرانجام آنها یکی از مشکلات کنونی بشریت را که پشت درد باشد حل کرده‌اند. اما این راه حل آنها را از بهبود بخشیدن به فرم امروزی بشر دور کرده است و به نظر می رسد که تحول در نوع بشر نیز تا همین اندازه مشکل باشد. Every time we fiddle with something here, we modify something there, and we don't always like the consequences of the changes that we make. And I will tell you, when we go to modify the human genetics in some particular way, I suspect we're going to find the exact same thing. You modify one little gene here, there's going to be a cascading effect there, and we may not like what... اگر ما تا به حال نسبت به قدرت ژن‌هایمان مشکوک بوده ایم، نمونه فرناندو کونتراس باید ما را قانع کند. فرناندو کونتراس 5 سال دارد، همان سن همکلاسان او، اما جسماً او تمام ویژگی‌های یک شخص 70 ساله را دارد. تقریباً تمام اجزای بدن او به سوی فرسودگی پیش می رود، مثل اینکه زمان به سرعت دهه‌های زندگی را پشت سر گذاشته. در ماه‌های نخست زندگی فرناندو به نظر عادی می آمد، اما بدن او به زودی نشان داد که مراحل عادی را نمی گذراند. Right after his first year of age, Fernando should have been somewhere around that when you touch your child, if something is wrong. I wasn't, growing up, I took care of smaller children and I knew how to handle them. But with Fernando, I needed to be especially careful because he just felt so fragile. آنچه فرناندو به آن مبتلاست فوق‌العاده نادر است و تنها یک نوزاد از 8 میلیون را در سراسر جهان مبتلا می کند. اسم آن پیری زودرس می باشد. مرض‌هایی که اکثر ما در سن 75 یا 80 سالگی با آن روبرو می شویم، فرناندو قبل از 10 سالگی با آن روبرو می شود. اکثر آنها بیش از 13 سال عمر نمی کنند. Fernando is expected to develop heart disease around the age of 9. Yes, and that's very, very difficult to deal with, but because we have him here and we know that he is healthy today, we forget about it. We really do. We choose not to think about that because Fernando has long surpassed any goals that were set by us, much less the doctors that we just... Yeah, that's what it is. We just have to enjoy every minute. And every day it's an extra day.
Every day is an extra day. Time is very precious. Very precious. اگرچه فرناندو از نظر ظاهری با همکلاسی‌هایش خیلی تفاوت دارد، اما از نظر ژنتیکی تفاوت به مراتب کمتر از آن است که اندازه‌گیری بشود. زود پیری بر اثر یک نقص کوچک در تنها یک ژن بدن عارض می شود. اما این نقص در تمامی بلوک‌های ساختمانی سلول‌های بدن به طور بنیادی اثر می‌گذارد و باعث می‌شود که تقریباً تمام اجزای بدن به مراتب سریعتر از آنچه باید فرسوده شوند. حال اگر ژن‌ها می‌توانند این چنین کنند، آیا می‌توانند به عکس آن نیز عمل کنند؟ آیا ممکن است ژن‌هایی وجود داشته باشند که بتوانند سیر فرسودگی عادی بدن را کند کنند؟ در بدن ما 30,000 ژن وجود دارد و همه آنها تقریباً همان کار را انجام می‌دهند. ولی همانطور که اثر انگشتان هر یک از ما با هم تفاوت دارند، ژن‌های ما هم با هم فرق می‌کنند. این است آنچه ما را گوناگون می‌سازد. و همان است که هر یک از ما را در برابر بیماری‌ها و فرسودگی جسمی آسیب پذیر می‌سازد. در جهان اکنون 6 میلیارد جمعیت وجود دارد. اگر هر یک از آنها یک تغییر ناچیز در 30,000 ژنشان وجود داشته باشد، پس باید گفت خیلی تفاوت‌های اندک در ژن‌ها موجود است. آیا می‌توانیم آنهایی را که زندگی ما را طولانی‌تر می‌کند پیدا کنیم؟ دکتر توماس پرز معتقد است که پاسخ را می‌داند. او روی افراد تحقیق کرده است. We see a 106-year-old, 99, 96, 92, 91. اقوام همه آنها نیز عمر طولانی داشتند. We found 1, 2, 3, 4, 5, 6 out of 8 siblings, all getting to close to age 100 or older, plus a mother who also was getting to extreme old age. So clearly they had to have something in common, more than just chance, to be able to find them. And we've since seen 5 or 6 other families like this. And surely that part of that story is genetic. دکتر پرز در واقع به شکار ژن رفته است. مثل اینکه شما به دنبال یک سوزن در میان یک انبار کاه بگردید. اما او معتقد است که دست کم یک انبار کاه احتمالی را پیدا کرده. جون وایس 73 سال دارد. و این لاتی مادر اوست که هنوز در 103 سالگی همچنان سلامت است. دکتر پرز می‌داند که ژن‌ها معمولاً به طور خوشه‌ای موروثی هستند. خانواده‌هایی که عمر طولانی دارند بهترین نمونه‌ها به شمار می‌روند. My health has been good. My hearing is pretty good. I can talk. I can walk. I can dance a little. I always loved to dance, and my husband was a good dancer. He passed away about 5 years ago. Oh, dear. But we were married for 74 years, and that's really that was wonderful. My mother lived to about, I think she was 89 when she passed away. And do you have any brothers or sisters? My brother Milton was the last one to pass away, and he was 91. I bet people ask you what your secret is all the time. Yes, you're right about that. But I have to tell them I have no other secrets. I'm just the same as you are. The next one is. No, just but so you're happens maybe I have a little difference when it comes to genes. I don't know. And they almost wanted this. Yes, they did. just. اما دکتر پرز باید ابتدا بفهمد که چطور ژن‌های او باعث عمر دراز او شده‌اند. اگر ژن‌های او صرفاً برای این آفریده شده‌اند که او را به سن جفتگیری برسانند، پس مزیتی در زنده ماندن پس از آن مرحله وجود ندارد. اما پرز معتقد است که پیری صرفاً یک برآورده جانبی است. کار این ژن‌ها در حقیقت کند کردن فرسودگی بدن یا متوقف کردن پیر شدن ما نیست، بلکه برای حفاظت ما در برابر عاملان نابود کننده بشر است. What is protecting these folks from cancer, from heart disease, from lung disease? The whole point here is not to get people to be 150 or even 100.
You know, what we would ideally like to do is get many more people to live, you know, 25, 30, maybe a little bit more years beyond the age of 60 in good health. That's what we're really aiming for, is to try and get rid of some of these terrible diseases. مسابقه آغاز شده. اما پرز فقط توانسته است یک ژن امیدوار کننده را از میان حدود 50 ژن پیدا کند. این آمار بیدار کننده است. یافتن ژن عامل پیری زودرس 7 سال طول کشید. اما برای کمک به فرناندو دیر شده. My hope with the finding of the gene is that Fernando is the last child who needs to die from progeria. 7 years to the average person is not a very long time. To Fernando, 7 years is a life. پیری زودرس یک دگرگونی ژن نادر است که کشنده اما قابل ردیابی است. هنگامی که طبیعت دگرگونی‌های مفید ایجاد می‌کند، ما به ندرت متوجه آن می‌شویم. اما گاهی ما با یک منجی حیات روبرو هستیم. جیانی سگالا، ایتالیایی، دارای ژنی است که او را در مقابل یکی از مهلک‌ترین بیماری‌های جهان، یعنی بیماری قلبی، در امان می‌دارد. اخیراً با توانایی تکثیر ژن شاید امکان داشته باشد که جان مردانی مانند دیوید استدلر را نجات داد. دیوید استدلر به مرکز قلب کلیولند آمده تا معاینه شود. دیوید یکی از 11 میلیون آمریکایی مبتلا به بیماری قلبی است. تا به حال 2 بار حمله قلبی داشته. About a year ago, I had a heart attack. Initially, I didn't know what to think. I thought, maybe it isn't, Maybe it isn't a heart attack. Maybe it's just anxiety attack or angina attack. And they straightened it out. What was it, about 6 months later? But they found your I had another one. مشکل دیوید این بود که سرخ‌رگ‌های او تا حدودی توسط پلاک خونی بسته شده بودند. پزشکان با تزریق ماده رنگی در رگ محل گرفتگی را پیدا می‌کنند و سپس با امواج فراسوتی اندازه گرفتگی را در سرخ‌رگ‌ها می‌فهمند. دکتر موراتوسکو یکی از متخصصین عمده قلب در این کلینیک است. If the plaque grows to a degree that it starts to encroach upon the opening of the blood vessel, then less and less blood is allowed to go downstream. And after a while, you start to have chest pains and shortness of breath and perhaps a heart attack. پلاک در اثر بالا رفتن کلسترول در خون ایجاد می شود و بانی آن کمبود ورزش و خوردن غذاهای اشباع از چربی است. اما اینجاست که نمونه مرد ایتالیایی احتمالاً برای نجات ما وارد میدان می شود. امروز یک شنبه است و اینجا روستای لیمونگاردا در شمال ایتالیا است. خانواده سگالا برای صرف نهار نشستند. نهار امروز شامل تمام غذاهایی است که سرخ‌رگ‌های انسان امروزی را با خطر مداوم روبرو می‌سازد. غذاهای سرخ کرده، پرنشاسته، گوشت قرمز، سس‌های خامه‌دار و مقدار زیادی روغن. با این حال خانواده سگالا می‌دانند که با وجود خوردن این غذاها از اثرات بد آنها در امان خواهند بود. جیانی و خانواده او ژنی را به ارث برده‌اند به نام میلیون که مانند ماده تمیز کننده لوله فاضلاب کلسترول خون آنان را نابود می‌کند. هیچ کس نمی‌داند شمارش دگرگونی‌های مانند میلیون در سراسر جهان چیست و چگونه این ژن در میان جمعیت گسترده بشر کشف نشده از بین می‌رود. ژن میلیون ابتدا در روستای لومونز که 300 سال از جهان خارج دور مانده بود ظاهر شد.
تاریخدان دومینیکو فاوا سیر بقای شگفت‌انگیز این ژن را با تحقیق دنبال کرد. نخستین ژن در سال 1644 میلادی در خانواده‌ای کشف شد که ده‌ها نسل در محل به خویشاوندی پیوندی معروف بود. زمانی که علم پزشکی مدرن برای پژوهش درباره سلامت افسانه‌ای آنان به محل آمد، افراد زیادی از این ژن ویژه بهره‌مند بودند. اکنون ژن میلانو توسط دکتر توسکو در یک داروی آزمایشی ترکیب شده و در مداوای بیماری قلبی به کار می رود. نتایج این دارو شگفت‌انگیز بود. این لایه‌نگاری پیش از آغاز مداوا انجام شده است. بخش زرد پلاک را نشان می‌دهد. در 6 هفته نه تنها پلاک خون افزایش نیافته، بلکه کوچکتر شده است. It's a tremendously important finding just to be able to say that yes, we prove that atherosclerosis can shrink, the atherosclerotic plaque can shrink. So who knows how much it will shrink if we continue this treatment or other similar treatments for another 6 weeks or 6 months or 6 years. دیوید استدلر یکی از شرکت کنندگان در این آزمایش بود و موفقیت آن را نشانه‌ای از امید می‌داند. این دارو هنوز به بازار نیامده. به این دلیل او تصمیم گرفته که به نجات خود برخیزد. او از خوردن غذای چرب و کشیدن سیگار خودداری و حتی ورزش نیز می‌کند. Hope I can go better than my parents did. My dad died at a young age and my mother 80, which wasn't too shabby. But to some degree, you got to worry about it. امروزه کار علم پزشکی مدرن مداوای فرد است، اما پزشکان ما در صددند که نوع بشر را درمان کنند. تا امروز پس از مدتی آزمایش و لغزش بر سر یک چهارچوب اساسی به توافق رسیدند. اکنون آنان توجه خود را به داخل بدن به سیستم عروق و شرائین معطوف کرده و می‌خواهند قلب انسان را مجدداً لوله‌کشی کنند. برای طولانی کردن عمر بزرگترین چالش جلوگیری از بیماری قلبی است. One of the first changes we can make is to literally increase the size of the coronary artery itself. Make it more difficult to close off. Right. The second thing, imagine that we line the inside of the artery with Teflon. Then we wouldn't even see this plaque build up. Right, right. All right, what else? Well, there's only one other issue I think we might consider, and that is oxygen and the shortage of it gets to be a problem in the elderly. And if we look at one organism that requires lots of oxygen, what is it? Birds. What we see here is bird and flight. Flight requires an immense amount of energy. Energy requires a lot of oxygen. So you're essentially arguing we should give humans bird blood. We're going to take bird blood. Absolutely. All right. Sounds like a good idea to me. تکامل نمیتواند اعضای بدن حیوانات را قرض بگیرد، اما پزشکان ما میتوانند. Humans will never be the same. Okay? این کار باعث کمک به حسهای پنجگانه ماست که قربانی سن میشوند. All right, I have the perfect fix for the ear. One of the main problems, of course, is loss of hearing as we get older. The simple solution is to collect sound more efficiently the way we always do when we want to hear better, and that's to increase the size of the outer ear. Now, the other change I would make is not only having a larger outer ear, but to make it mobile. In other words, allow yourself to collect sound more efficiently from where you want, and to not collect sound from where you don't want. Of course, I call this the mother-in-law fix. It's perfect. Actually, I want this one. You do? This is the mother-in-law ear. Mother-in-law ear. Cataracts are a big problem in the elderly, and they are caused, we think, by photons, light. So to way to get around that, we're going to take a lesson from reptiles and birds and use a nictitating membrane that drops down behind the eyelid and covers the eye with a filter that protects the eye. Now, you'd have complete control over the membrane? Absolutely. Open it and close it at will? At will. All right. It would protect the eyes during the day and could be retracted at night. What do you think? Make the change. Here we go.
I have the perfect fix for teeth. This is what I suggest. We could simply strengthen the enamel of the teeth that we already have. That way we avoid many of the problems that occur as we grow older. Simple solution. I think that's a real good idea, Jay, but why don't we just simply get an entire new set of teeth that emerge after the age of 50? Third set of teeth. A third set of teeth. All right. Well, the only way that's going to happen is if we somehow, you have to have buds for the third set of teeth at birth in the jaw. The only way that can happen is if you increase the size of the jaw itself. Is that what you're suggesting? Yeah. Do you have an idea what we should call these teeth? Why don't we call them wisdom teeth? Ah, the wisdom of age. Go ahead. That is an excellent idea. این دو با یک انسان مذکر عادی شروع کرده اند و یک سلسله تغییرات در او به وجود آورده اند تا او بتواند زندگی سلامت و عمری طولانی داشته باشد. طرح‌های آن دو تقریباً کامل شده است. اما این تغییرات باید در تمامی نوع بشر ایجاد شود. تنها راه آن است که تغییرات کلی ژنتیکی را از طریق تولید مثل کنترل شده به کار بگیریم. گام‌های نخستین از همکنون برداشته شده، اما نه در جهتی که ما فکر می‌کنیم. کارن استولز افتی توسط القاح مصنوعی برای نخستین بار باردار شده. او 52 سال دارد. I really do want to thank you for your help this semester, getting me through my pregnancy. At the time, I think I took things for granted, that I would complete my education, I would work, I would find a mate, and then you would get married, and things would just fall right into place. And it just didn't turn out that way. Life isn't always that simple. So, but I always wanted to have a child. I always wanted to have a family. در واقع زمان توانایی بارور شدن کارن سپری شده، اما با کمک تکنولوژی میتواند این قانون را نادیده بگیرد. اگر قرار باشد که کارهای دکتران ما به تحقق بپیوندند، هر ژن ما باید پیش از پاس دادن به نسل بعدی مورد ارزیابی قرار بگیرد. اما کارن ژن‌های شوهرش را با یک تخمک از شخصی ناشناس ترکیب کرده. Well, Karen is interesting to me, at least, in that she violates evolution at one level. I mean, she's not carrying a child that has any of her genes. On the flip side, these are all genes that already exist. They're just being packaged and cared for in a different womb. نوزاد کارن ژن‌های ناشناخته‌ای دارد. این ترکیبات یک انسان را می‌سازد و ما می‌دانیم اگرچه برای کوتاه مدت ولی خوب کار می‌کند. در همان حال دکتر الشانسکی و دکتر کانز سیر تکاملی ما را به سوی یک هدف ویژه سرعت بخشیدند و این نتیجه آن این موجود احتمالاً بهتر و طولانی‌تر عمر خواهد کرد.